Nyob zoo, hnub no kuv Ntxawm Yaj yuav los tham ib zaj xov xwm los yog ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau hnov tau mloog, rau peb cov ua niam ua txiv saum huab saum cua no tau mloog ua ke seb sawv daws sib cog los mloog seb kuv Ntxawm Yaj yuav coj peb cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg mus xaus li cas na. Peb sawv daws los sib cog mloog tus me viv ncaus no zaj me xov xwm los yog me neej neeg no mus. Tus me viv ncaus Maiv Txiab no, nws zaj me neej neeg no kuj txaus tu siab thiab txaus hlub tshaj, vim hais tias nws yog nws niam nws txiv ib tug me ntxhais hlob. Nws kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj thiab. Nws kuj tsis yog ib tug neeg me me, yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj ntxim nyiam luag ntxhi, me paj plhu dawb mos nyoos, ntxim nyiam luag kab liaj tom txig nkaus, ua rau txhua leej txhua tus me hluas nraug pom los yeej nco, ntsib los yeej nyiam. Xyoo ntawd noj peb caug kuj yog muaj hmoo, ib tug Hmoob Meskas los pom Maiv Txiab kuj nyiam nyiam, Maiv Txiab kuj tham tham Maiv Txiab los tau ib ob peb hnub ntawd ces tus Hmoob Meskas ntawd thiaj hais tias nyiam nyiam Maiv Txiab es yuav yuav Maiv Txiab, yuav qhaib Maiv Txiab cia. Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv hais tias qhaib cia los tau kawg no, wb ua niam ua txiv wb mam li saib rau koj, wb mam saib rau koj, wb tsis pub Maiv Txiab mus tham hluas nraug qhov twg. Maiv Txiab txog twg ces wb txog ntawd, wb mam li saib rau koj me tub. Hais li ntawd rau tus Hmoob Meskas ntawd ces tus Hmoob Meskas ntawd kuj xav hais tias tej zaum yuav tiag li Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv hais ntawd, tus Hmoob Meskas kuj los qhaib Maiv Txiab cia. Tus Hmoob Meskas rov qab lawm, ces tus Hmoob Meskas yeej los ua ntu zus thiab los los Maiv Txiab mus tos nyob rau nram tshav nyob hoom Vas Tais los. Yeej yog Maiv Txiab niam mus thiab Maiv Txiab tsev neeg yeej mus, Maiv Txiab niam tsis mus los yeej yog Maiv Txiab tus nyab nrog Maiv Txiab mus. Ua li ntawd tas li, txawm mus deb mus ze los Maiv Txiab niam los yeej yuav tsum mus kom tau, rau qhov hais tias tsam Maiv Txiab tus txiv lam coj Maiv Txiab coj mus ua nkauj ua nraug rau hauv teb chaws so, ces Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv lawv yeej mus los kiag ces Maiv Txiab mus tos los txog ces lawv yeej mus coob coob li ntawd tas li. Yeej tsis pub hais tias kom nkawd tau ua ke, nruab hnub nkawd tau ua ke tsaus ntuj nyias pw nyias txaj. Maiv Txiab niam lawv hais tias tsam Maiv Txiab tus txiv Hmoob Meskas ntawd tsis tos Maiv Txiab tiag ces lawv kuj coj nruj nruj txoj cai nruj nruj li no. Ces Maiv Txiab los kuj zoo li Maiv Txiab thiab, Maiv Txiab thiaj hais tias yus ntshe yog hmoov tas lawm los ua li cas. Txawm tham ib tug Hmoob Nplog tim no, tham zoo zoo tas zog ces ua rau Maiv Txiab tso tsis tau tseg. Maiv Txiab tus txiv tim ub muab nyiaj li cas los ces Maiv Txiab txawm muab coj los yug tus hluas nraug Hmoob Nplog tim no. Tus hluas nraug Hmoob Nplog tim no los kuj yog ib tug neeg zoo nraug, ib tug neeg zoo nraug loj siab dawb paug, kuj yog ib tug me tub kawm thiab ces Maiv Txiab lub siab los qaug lais rau. Yuav muaj tshoob muaj kos dab tsi noj los Maiv Txiab yeej hais tias koj los kuv mam muab nyiaj tuaj rau koj ua nqi tsheb los no ces Maiv Txiab yeej muab nyiaj rau Maiv Txiab tus hluas nraug ua ntu zus los mus. Tus tim ub muab los rau Maiv Txiab ces Maiv Txiab yeej txhawm zias kom tau ib qho rau Maiv Txiab tus hluas nraug ntawd li. Ces kuj tsis yog hais tias yuav ua ntaub ntawv sai sai li niaj hnub tam sim no, rau qhov hais tias yeej ib xyoos rau lub hli mam li ua laib ntaub ntawv. Thaum ntawd yog twb yuav Maiv Txiab qhaib Maiv Txiab cia yog tau ob xyoos los li cas ntawd ces mam ua tau ntaub ntawv rau Maiv Txiab. Ces tus txiv yeej los ob peb zaug lawm los Maiv Txiab niam thiab txiv coj nruj nruj ces nkawd yeej tsis tau ua ke li. Nkawd tsis tau ua ke, nkawd tsuas yog tau ua ke nruab hnub xwb, tsaus ntuj nyias mus pw nyias txaj lawm. Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd los kuj xav hais tias tej zaum Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv coj nruj npaum no, tej zaum Maiv Txiab yeej tseem yog ib tug hluas nkauj, yeej yog ib tug neeg dawb huv rau Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd tiag tiag. Ces tus txiv ntawd kuj xav hais tias tej zaum yuav dawb huv li ntawd rau tus txiv ntawd tiag tiag, lub siab ncaj ncees npaum ntawd rau tus txiv. Rau qhov tias lub sij hawm thaum ntawd mas Maiv Txiab lawv phaj ntawd ces tsis tau muaj cov xov tooj tha xab mais npaum peb xab mais nim no, tseem yog cov xov tooj hu xwb ces hu los lub sij hawm twg los Maiv Txiab kuj tham tag nrho, ces nws kuj xav hais tias Maiv Txiab yog ib tug neeg zoo thiab ncaj ncees rau nws tiag tiag. Nws pab nyiaj los rau Maiv Txiab los yeej tsis khuv xim. Maiv Txiab yuav npaum cas los nws yeej muab los, yuav me saw kub, me tsheb cav tej rau Maiv Txiab caij. Txij thaum Maiv Txiab tham kiag tau Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd, Maiv Txiab lawv lub neej kuj hloov tag nrho. Txhua yam lawv yeej zoo tag nrho lawm. Tus txiv ntawd kuj yog ib tug neeg zoo, zej zog kuj hais tias tos tau Maiv Txiab mus txog, tej zaum Maiv Txiab tau mus nyob xwb tsis tau khwv. Tab sis Maiv Txiab tham tham tus hluas nraug Hmoob Nplog tim no zoo zoo lawm ces Maiv Txiab nyiam tus tim no dua. Ua cas xyoo ntawd tos tsis tau ces xyoo tom qab noj kiag peb caug tag nrho ces Maiv Txiab tus txiv ua tau ntaub ntawv ces los kiag, Maiv Txiab tus txiv los kiag coj Maiv Txiab mus xam phaj kiag tau lawm lauj. Ces Maiv Txiab nyuaj nyuaj siab, Maiv Txiab hais tias tsov tom laus no es yuav tsum tau nrog nws mus tiag tiag li los cas, yus yeej tsis xav yuav nws li, ua cas tsam no tseem yuav tau nrog nws mus tiag tiag. Ces Maiv Txiab yeej ua phem txhua tsav txhua yam rau nws na. Maiv Txiab ua tag nrho Maiv Txiab lub tswv yim, Maiv Txiab ua phem rau nws ces Maiv Txiab ua phem rau nws ces xam phaj tau lawm ces rau qhov tias Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv yeej txwv tiag tiag li ces tsis pub Maiv Txiab nkawd ua nkauj ua nraug thaum es nws qhaib tau na, tsis pub ua nkauj ua nraug li ces cia hais tias kom tos tau kiag thiab xam phaj tau kiag ces hnub ntawd ces lawv mam muab Maiv Txiab thawb ntiag rau Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd no ces tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd kuj xav hais tias Maiv Txiab nyuam qhuav tiav hluas nkauj hnub nyoog 16 17 xyoo xwb ces tej zaum Maiv Txiab yog ib tug neeg dawb huv rau Maiv Txiab tus txiv tiag tiag thiab yuav ncaj ncees li niam thiab txiv hais no ces Maiv Txiab tus txiv kuj, tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd kuj mloog lus kuj tsis ua phem rau Maiv Txiab, kuj tsis yuam Maiv Txiab mus nrog nws pw rau tej chaw so. Ua cas xyoo ntawd hnub ntawd xam phaj tau kiag ces niam txiv nrog mus xam phaj thiab ces xam phaj tau ces niam thiab txiv yeej hais tias xam phaj tau ces no koj hmo no ces koj coj Txiab mus nrog koj pw os. Hais li ntawd rau tus vauv ces tus vauv twb zoo siab hlo, tus vauv coj Maiv Txiab mus pw, Maiv Txiab tsis kam, Maiv Txiab ua phem rau tus vauv Hmoob Mes Kas ntawd ntaus los ntaus, khawb los khawb, tuam los tuam ces Maiv Txiab tus txiv ntawd kuj ua tsis tau li cas rau Maiv Txiab. Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv cem cem Maiv Txiab hais tias koj tseem no dwb cas na, hnub no vauv twb ua tau ntaub ntawv tos koj lawm, koj tseem tsis nrog vauv pw, kav tsij pw no, txawm koj tsis kam los ib ntsis ces peb los muab koj tuav tes tuav taw rau vauv ntag hos. Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab cov viv ncaus cov neeg thiaj hais li rau Maiv Txiab ces Maiv Txiab chim chim, Maiv Txiab muaj tus hluas nraug Hmoob Nplog zoo zoo, Maiv Txiab thiaj li ua tsis tau tes li cas ces zaum ntawd ces Maiv Txiab tus txiv kuj tau Maiv Txiab na, tau kiag Maiv Txiab lub cev lawm, tab sis tus txiv nrog Maiv Txiab pw tag ces los hais rau Maiv Txiab ib tug txiv laus los yog hais tias ib tug txheeb ze hais tias nws niam ua luaj li ntawd, nws twb tsis yog ib tug hluas nkauj lawm, nws twb nrog txiv neej pw dhau los lawm es ua cas no niam txwv luaj tsis pub nrog kuv pw li, kuv los zaum twg los no yeej tsis pub Maiv Txiab nrog kuv pw li. Es kuv xav tias ntshe Maiv Txiab yeej yog ib tug hluas nkauj xoom xoom xwb xwb. Es ntshe kuv nim xav tias ntshe kuv yog tus tev ntawv ua ntej cas nws twb muab nws rau leej twg tev ntawv lawm. Hais li ntawd rau Maiv Txiab lawv tus neeg txheeb ze ntawd, ces thaum ntawd ces tus ntawd poob siab nthav na. Xav kiag tias ub, tej zaum ntshe tsam ib ntsis nws twb muaj niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd zoo zoo, es nws muab rau niag hluas nraug Hmoob Nplog ntawd xwb lauj. Ces thaum ntawd Maiv Txiab tus txiv tim ub kuj khav khoob li ntawd rau cov neeg txheeb ze ntawd thiab tus tim ub kuj chim thiab hais rau Maiv Txiab hais tias kuv niam xav hais tias niam thiab txiv nkawd, kuv los zaum twg los nkawd niam tsis pub koj nrog kuv pw. Es niam txwv txiav wb txoj kev hlub luaj, kuv xav tias ntshe koj yuav zoo li qhov kuv xav no, cas koj ho tsis zoo li qhov kuv xav lawm. Hais li ntawd rau Maiv Txiab, Maiv Txiab hais tias ntsej muag laus, luag cev nkauj xwb es niam cia rau niag ntsej muag laus ko yog tus tev ntawv na. Kuv tsis muab rau kuv tus hluas nraug tev ua ntej mas. Maiv Txiab thiaj hais li ntawd, Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas mob siab. Ces xam phaj tau ces Maiv Txiab ua phem rau Maiv Txiab tus hluas nraug tus txiv Hmoob Mes Kas na. Maiv Txiab ua phem phem, Maiv Txiab quaj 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 quaj. Ces Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv thiab cov neeg txheeb ze thiaj li ua tib zoo nug hais tias me ntxhais, koj quaj npaum ko es twb yog txog sij hawm uas neb rov qab es koj yog mus ne, koj yuav mus zoo zoo los koj yuav tos, koj yuav nyiam kom peb muab koj zij kiag rau vauv. Hais li ntawd ces Maiv Txiab tias kuv yeej tsis mus zoo zoo no, kuv yeej tsis nyiam nws. Nej nyiam es kuv lam ua li nej lub siab xav xwb. Ces no kuv yeej muaj kuv ib tug tim no zoo zoo lawm, kuv yeej tsis yuav nws no ces no kuv tsis mus. Nej tseem ntaus kuv tas los kuv yeej tsis mus. Ces hais kiag lo no poob nthav ces Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv chim, Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv, Maiv Txiab niam thiaj xuas ob nyuag pias rau Maiv Txiab pob tw tias tsov tom, ces yug tau koj, tu koj loj hlob li no koj tawv luag li, zaum no koj mus ua koj lub neej tiag tiag koj tseem tawv tsis mus li ntag los? Maiv Txiab thiaj hais tias yog nej kom kuv mus tid ces kuv xum tuag, yuav tus laus tag npaum no mus ces ntshe mus ua neej peb hnub es kuv tuag los ntshe kav liam. Maiv Txiab thiaj li muab qhov tuag los lwv Maiv Txiab tus txiv li ntawd ces Maiv Txiab tus txiv thiaj tias, Ub, niam thiab txiv, yog nws hais tias yog nws yuav kuv nws yuav tuag no ces tej zaum kuv tsis coj na, mus txog ntawm tshav nyob hoom ntawd yog hais tias nws yeej quaj quaj nws yeej txaus siab nws mus no ces no kuv coj nws mus, tab sis yog tias txog ntawd es nws tseem kom kuv zij cuag, zij ib tug nkauj nyab tshiab thiab no ces tej zaum kuv yuav tsis coj nws mus rau qhov tias ua li ntawd nyob ntawm tshav nyob hoom ces txhaum cai, lawv yuav muab kuv ntes kaw lawm no, tej zaum kuv tsis coj. Thov nej ua niam ua txiv nug nws zoo zoo, kuv nyiaj poob tsis yog tsawg lawm, tsawg kawg los yeej 20 phav ham 30 phav lawm, es thov nej cov ua niam ua txiv pab hais nws. Thov nej cov ua niam ua txiv ua tib zoo hais nws kom nws txhob ua li ntawd, es wb mus txog ntawd kom nws mus zoo zoo xwb. Nws ua li ntawd ces tej zaum yog ua li nws hais ces tej zaum txog ntawd kuv yuav tsis coj thiab, yog nws tsis txaus siab mus kuv zij xwb ces tub ceev xwm yuav muab kuv ntes thiab lawv yuav nrhiav teeb meem rau kuv ces tej zaum kuv yuav tsis coj Txiab mus nrog kuv mus. Hais li ntawd rau Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv thiab cov txheeb ze, ces cov txheeb ze kuj ua tib zoo nug Maiv Txiab ces Maiv Txiab yeej tawv tsis mus. Tawv tsis mus ces dhau ntawd ces twb xam phaj tau lawm, tshuav txog hnub sij hawm mus lawm xwb ces Maiv Txiab muaj peev xwm tsis mus li ntag. Maiv Txiab tus txiv coj Maiv Txiab mus ncig ua si nyob rau hauv nroog Vias Cas, mus rau Luam Phab Npas los Maiv Txiab tsis mus. Maiv Txiab muaj peev xwm los nyob nram tsev nyob tom tsev li tsis mus li ntag, tsis quav ntsej, yeej ua tug tsis lam paub hais tias Maiv Txiab tus txiv los li. Ces dhau ntawd tej phav txaj poj, phav txaj poj ub no, me ntaub ntawv xav tshuaj ub no, ces Maiv Txiab tus txiv nqa tag nrho lawm. Ces Maiv Txiab tus txiv hais tias, yog koj tsis tau txaus siab mus ces koj nyob koj ob peb hnub es koj mam li, koj txaus siab tuaj thaum twg es koj hu kuv, kuv mam li rov qab los tos koj. Rau qhov tias tam sim no koj tsis tau kam mus, koj tseem nyuaj nyuaj siab koj tsis tau xav nrog kuv mus tam sim no los no tsis ua cas, es koj tej ntaub ntawv ces nyob ntawm kuv tag lawm, hnub twg yog koj yuav tuaj ces koj hu es kuv xa los thiab, kuv mam los tos koj kiag. Es yeej tsis nyuaj li. Hais li ntawd rau Maiv Txiab ces nws twb nyuaj nyuaj siab nws twb ywm chim, ces nws twb hais tsis tau Maiv Txiab ces nws twb ywm chim ces nws thiaj li mus ua si rov qab, ua si rau hauv Vias. Ces nws thiaj mus yuav ib tug, nws mus coj ib tug lawm. Tus ntawd ces tej zaum nws twb yuav hais niam hais txiv tag lawm, tej zaum nws qhaib tag lawm ces nws cia li coj mus ua si ces los tos Maiv Txiab mus thiab. Ces Maiv Txiab yeej tsis xav mus li tab sis nws hais Maiv Txiab ces Maiv Txiab thiaj nrog nws mus zaum ntawd. Ces Maiv Txiab los tsev ces nws tsuas muab ib qho nyiaj rau Maiv Txiab lawv mus ua si rau Luam Phab Npas ces yeej coj tus hluas nkauj ntawd mus tib si. Coj tus hluas nkauj ntawd mus tib si, ces tus hluas nkauj thiab Maiv Txiab lawv twb mus ua si ua ke. Mus tau ob peb hnub ntawd ces Maiv Txiab los ces Maiv Txiab ncaj nraim rov qab los tsev lawm xwb, tus txiv thiab tus hluas nkauj ces rov qab rau nram Vias lawm. Ces Maiv Txiab los nyob ces tias, ob peb hnub es kuv nyob nrog kuv niam kuv txiv nyob ob peb hnub es no nws txog caij mus ces nws hu kuv mam mus. Maiv Txiab hais li ntawd ces nyob nyob ces ua cas Maiv Txiab tsis kam mus li lauj. Hais li cas Maiv Txiab tsis kam mus ces Maiv Txiab tus txiv ntawd thiaj li coj yuav muab kiag Maiv Txiab tej ntaub ntawv tej ub no ntawd tag nrho rau tus hluas nkauj Maiv Txiab tus txiv coj mus ua si ntawd. Muab tag nrho rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd cia li yuav tag nrho Maiv Txiab tej ntaub ntawv ntawd du lug ces cia li nrog Maiv Txiab tus txiv mus npaj ntawv ces thiaj hais rau Maiv Txiab hais tias, koj tsis kam mus ces kuv mus lawm os. Kuv tag kis neeg kiv kuv yuav mus na es koj puas tuaj saib kuv no. Maiv Txiab tsis mus, Maiv Txiab tias koj mus ces haj yam zoo xwb mas. Maiv Txiab hais li ntawd ces tus txiv tias koj tsis kam nrog kuv mus ces koj nyob es thaum twg yog koj xav tuaj no ces koj hu rau kuv. Koj tej ntaub ntawv ces kuv nqa mus es kuv mam li los no, koj hu rau kuv kuv mam li nqa koj tej ntaub ntawv thiab rov qab los tos koj. Hais li ntawd rau Maiv Txiab, Maiv Txiab zoo siab luag ntxhi tias tej zaum lawv yuav mus ob peb hnub lawv yuav rov qab los tos. Tab sis qhov tseeb Maiv Txiab tsis kam mus, Maiv Txiab phem ntawd rau Maiv Txiab tus txiv ces Maiv Txiab tus txiv twb paub hais tias Maiv Txiab muaj hluas nraug tshiab lawm ces Maiv Txiab tus txiv twb coj kiag tus hluas nkauj ntawd nrog Maiv Txiab tus txiv mus ua ke zaum ntawd lawm ces nyob tom qab no tau ib ob lub hlis xwb ces tus hluas nraug Hmoob Nplog thiab Maiv Txiab los kuj tsis sib yuav thiab. Es Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv cem cem Maiv Txiab ua lwj ua liam, cem cem tus hluas nraug Hmoob Nplog hais tias tim tus hluas nraug Hmoob Nplog haub ntxias, es Maiv Txiab thiaj tsis kam mus yuav tus tim ub lawm. Maiv Txiab niam thiab Maiv Txiab txiv cem cem tus hluas nraug Hmoob Nplog ntawd. Ces Maiv Txiab lub neej ces Maiv Txiab thiaj li poob rau Nplog teb no, vim hais tias tos los Maiv Txiab tsis mus lawm ces tus txiv thiaj li yuav kiag ib tug nyob rau hauv nroog Vias hauv coj nrog tus txiv mus ua ke kiag zaum los tos Maiv Txiab ntawd lawm ces Maiv Txiab thiaj li plam kiag Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas. Maiv Txiab thiaj li nyob rau teb chaws Nplog no. Tus hluas nraug Hmoob Nplog ntawd los kuj tsis kam yuav Maiv Txiab thiab. Tsis kam yuav Maiv Txiab ces nkawd kuj nyob nyob tom qab no ces Maiv Txiab mam li yuav Maiv Txiab ib tug txiv Hmoob thiab kuj nyob sib ze rau ntawm tus qub hluas nraug ntawd. Tab sis tus qub hluas nraug ntawd twb tsis kam yuav Maiv Txiab, ces tus qub hluas nraug ntawd nws twb yuav nws poj niam lawm. Maiv Txiab yuav tus txiv tom qab no los kuj tsis tsheej pes tsawg, tej me sawv kub me ub me no. Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd yuav rau Maiv Txiab ces piam tag rau Maiv Txiab tus txiv Hmoob tam sim no Maiv Txiab yuav lawm. Tsis paub hais tias tus txiv coj mus muag noj tag lawm los yog ua li cas. Lub sij hawm thaum Maiv Txiab tseem yuav Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas los yog hais tias tus qhaib ntawd mas Maiv Txiab lawv lub neej hloov hlo, lawv noj kuj noj qab qab lawm xwb, tsheb tshiab los lawv kuj muaj tsav, khaub ncaws tshiab los lawv yeej tau hnav, lawv yog tus no zoo thib ib mas. Thaum ntawd ces Maiv Txiab lawv tsev neeg kuj yog ib tsev es tias zoo tshaj lawm. Thaum ntawd mas yuav Hmoob Mes Kas, thaum lub sij hawm ntawd mas yeej Hmoob Mes Kas yuav kiag tus twg lawm ces tus ntawd nws lub neej yeej hloov tag nrho, lawv yeej muab nyiaj los them txhua yam ces yeej tau nyob hauv tsev xwb, tsis tau mus liaj mus teb. Maiv Txiab lawv lub neej yeej hloov hlo, tsis tau mus ziab tshav li lawm. Tab sis xyov yog ua li cas ntshe Maiv Txiab txoj hmoov tsis txog mus nyob thiab los cas, mus nyob mus so thiab los cas, Maiv Txiab ua phem phem rau Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas ces lawv yuav kiag ib tug lawm ces Maiv Txiab kuj tsis nco mob siab mas Maiv Txiab kuj xav tias nws yuav nws, tej zaum tus hluas nraug Hmoob Nplog yuav yuav nws tiag, yuav yuav Maiv Txiab tiag, yuav tsis dag. Maiv Txiab xav li ntawd ces Maiv Txiab thiaj kav liam. Ces ua cas dhau kiag qhov tus txiv Hmoob Mes Kas mus dhau ntawd ces Maiv Txiab hais tus hluas nraug Hmoob Nplog los tsis kam yuav Maiv Txiab lawm. Tus hluas nraug Hmoob Nplog tias koj tsuas nrog koj ruam xwb, koj ruam no koj cas ntseeg kuv xwb, kuv tsis tau ntxias koj ne, kuv tsis tau hais tias kom koj txhob mus ne, kuv yeej hais tias koj mus, tab sis mas koj tsuas nrog koj ruam koj tsis mus. Tus hluas nraug Hmoob Nplog thiaj hais li ntawd rau Maiv Txiab, Maiv Txiab mam li tig khuv xim thiab Maiv Txiab mam mob siab. Thaum ntawd ces luag twb coj luag ib tug mus dhau deb deb lawm, luag twb mus ua luag neej sov siab hlo. Niaj hnub no Maiv Txiab lub neej tsis paub hais tias yuav mus xaus li cas, ua rov ua rais, tsis paub hais tias xyov hnub no zoo, tag kis yuav nrauj hnub twg twb tsis paub. Tau tus txiv tsis tsheej haj thiab ces Maiv Txiab lub neej ces nyob khuam ntab khuam ntuv, ntxhov siab hnyo, tsis paub yuav ua dab tsi, ua yam twg los twb ua tsis tsheej, khwv nyiaj los khwv tsis tsheej, ua noj haus los twb ua tsis tsheej. Maiv Txiab niam xav hais tias cas yuav khuv xim luaj li, khuv xim thiab tsis khuv xim los khuv xim kiag, hauv ko taw nto plaws taub hau los twb tsis paub tag qhov Maiv Txiab khuv xim Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas. Maiv Txiab tus txiv Hmoob Mes Kas kuj yog ib tug neeg lus zoo zoo, tsis yog ib tug neeg qia dub, ib tug neeg siab dawb dawb, siab zoo zoo, tab sis Maiv Txiab tsis yuav ces yuav lwm tus lawm. Maiv Txiab lub neej tam sim no Maiv Txiab kuj hais tias xav kom tig tau rau lub sij hawm ntawd es ntshe Maiv Txiab yuav tsis ua li thaum ntawd lawm, ntshe Maiv Txiab yuav no zoo siab hlo nrog nws mus, ntshe twb tsis tau nyob tim txoj kev txom nyem li niaj hnub no. Es yuav tau tus no los twb tsis hlub Maiv Txiab, ces cem Maiv Txiab thiab yog Maiv Txiab tsis muaj nyiaj rau siv lawm ces niaj hnub cem Maiv Txiab poj laib tsis muaj poj laib, khwv noj khwv haus los nws tsis mus khwv, nws nyob pw xwb, tom Maiv Txiab mus khwv tau li cas ces nws noj li ntawd, khwv tau nyiaj li cas ces nws siv li ntawd xwb, nws tsis mus khwv li, nws tsis ntaus thawj. Maiv Txiab thiaj tias ntshe yus txoj hmoov tag lawm thiab los cas. Twb tham tau, twb yog yus muaj txoj hmoo tshaj es lub sij hawm ntawd lawv los hluas nkauj coob coob, lawv ho tsis nyiam, lawv ho nyiam kuv, es xyov yog ua li cas kuv ho tsis yuav. Twb xam phaj tau lawm los cas kuv tseem ho tsis kam mus thiab. Lub sij hawm no xav kom tig rov qab tau rau lub sij hawm ntawd ntshe kuv lub neej twb tshav ntuj nrig, twb tsis nyuaj siab li niaj hnub no. Ntshe noj los twb noj qab, hnav los ntshe kuv twb tau hnav zoo, daim zoo ntshe kuv twb tau hnav, daim qab kuv twb tau noj. me ntiv tes ntiv taw dawb paug ntshe kuv twb tau ntxuav nyob, ua cas niaj hnub no yus tsis yog tus ntawd, es yus ho yog tus khwv hauv daim liaj daim teb, khwv khwv tes taw ntxhib khuav, noj los twb tsis tau noj daim qab, hnav los twb tsis tau hnav daim zoo, tau hnav daim ntuag. Maiv Txiab thiaj li khuv khuv xim, Maiv Txiab thiaj hais tias, sim neej no tsis muaj ib yam dab tsi kuv khuv xim tshaj ntawd lawm. Nws tej ub tej no nws yuav rau kuv es cas kuv niam tsis kam nrog nws mus ua lub neej es cas tom qab no yam twg los yam piam tag, yam twg yam pawv tag, kuv khaws tsis tau ib yam dab tsi coj los saib dab muag li. Maiv Txiab thiaj li tu tu siab, Maiv Txiab thiaj hais tias, lawv tsis muaj yam dab tsi khuv xim npaum ntawd los yus ces ntshe hmoov tag, es yus tsis txawj mus nyob tsis txawj mus noj qab hnav zoo ces tiam no ntshe yus yog ib tug neeg tsis muaj hmoo lawm. Lwm tiam ntshe seb puas muaj dua puas tau rov qab ntsib kuv tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd ib zaug, es ntshe kuv yuav ua ib tug niam tsev zoo rau nws. Cas tiam no kuv muab yuam kev deb luaj li lawm thiab. Ua cas thaum ntawd yus hnub nyoog me me es yus tsis nco qab xav dab tsi li, yus xav tias tej zaum tus hluas nraug Hmoob Nplog yeej yuav yus tiag yus thiaj ua npaum ntawd. Yog tim thaum ntawd tim yus tib leeg nkaus xwb, yog yus ua lub siab zoo tsis txhob tham hluas nraug ces tej zaum yus twb tsis fav siab tsis hloov siab li. Ntshe lub neej zoo zoo twb yog yus lub lawm twb tsis tau khwv li, niaj hnub no tiv tshav tiv nag li os lawm. Maiv Txiab thiaj tseem nroo nroo, Maiv Txiab thiaj tias chim ua luaj li, thiaj muab Maiv Txiab zaj me neej neeg no tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua rau peb tsoom viv ncaus los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau hnov tau mloog. Yog twg twg tau hnov lawm los ho txhob nyom nyom Maiv Txiab thiab, vim Maiv Txiab lub neej twb nyuaj nyuaj siab txaus Maiv Txiab lawm, hnov los txhob thuam Maiv Txiab. Vim thaum ntawd Maiv Txiab hnub nyoog tseem me, hnub nyoog nyuam qhuav 16 17 xyoo xwb, tsis tau paub xav dab tsi, thiaj muab yuam kev mus deb deb lawm los txhob thuam es sawv daws khaws ua kev kawm. Thiab yog hais tias yuav muaj ib tug nyob tim ub lawm no los tsis txhob ua dog dig, tsis txhob hais tias luag qhaib yus cia es luag mus lawm yus yuav tham yus hluas nraug tom qab. Txog thaum kawg ces yus lub neej ces khaub hlab ib yam Maiv Txiab lub thiab txom txom nyem li Maiv Txiab lub. Es cov ntxhais los yog peb cov viv ncaus leej twg ho muaj tus hlub nyob hla ntuj lawm los luag mus deb deb lawm los thov yus nyob tom qab ua lub siab zoo, thiaj li yog ib tug niam tsev zoo rau luag thiab. Tsis yog hais tias luag dhau plaws lawm es yuav rau siab ntso tham hluas nraug ib ntsis ces ua ces yus lub neej puas. Tej hluas nraug ces lawv tsuas yog paub hais tias yus yuav tus tshiab lawm lawv tsuas yog tuaj dag tuaj ntxias yus xwb, lawv tsis yuav yus tiag na. Tus yuav yus tiag tiag mas yog tus khi xov paj nrog yus, thiab tus lawv los haus lub cawv qhaib tes tiag tiag ntawd mas thiaj yog yus tus na. Es hais rau peb tsoom viv ncaus tsis txhob ua li Maiv Txiab ua lawm. Lub neej yuam kev deb deb tas zog tig tsis tau rov qab na. Es yus muaj tus nyob tim ub lawm ces yus ua lub siab zoo zoo xwb, es txawm laus los yus twb txaus siab yuav. Es tsis txhob ua dog dig, tsis txhob hais tias luag laus lawm es yuav ua yam saib tsis taus luag. Luag laus los luag yeej muaj siab muaj ntsws, luag yeej tu tu siab rau yus ib yam. Es tsis txhob ua li ntawd lawm. Peb thiaj tau lub neej zoo nrog luag ua thiab thiaj pom kev vam meej na. Peb tsoom me viv ncaus saum huab saum cua, twg twg ho tau hnov zaj me neej neeg no lawm los tsis txhob ho thuam, tsis txhob nyom nyom thiab. Vim peb twb tsis paub hais tias hnub no yuav zoo tag kis yuav zoo, ces tsis txhob thuam Maiv Txiab thiab. Hais rau sawv daws kom tsis txhob ua li Maiv Txiab ua lawm. Na, kuv zaj me neej neeg los yog zaj me xov xwm los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus mam li coj nej mus nrog kuv mloog dua, sib ntsib dua lwm zaus.